Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai January tarik 23 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da kho. Imphal, January tarik 22. Ntaimeipu Mayalandbam Rishikanta Singh kating kum 38 kanow Kukimei Chingnu Haokip ta kawna kanow kai Churachandpur guang bammei ta Kuki militants khang e twna lwmsimei rui nimtatna Wednesday nungc tei kapluailou kan the. Cham theilayna Rishikanta Singh kai nowpu nei tei Nepal thangc rui Churachandpur guang mak khou nunamei lana guang kan tuang e tiki Rishikanta le kakaipui ta nummei nunc tei rui kanei bammei kai khou rui nimzay tat kan tuang e twna sa kan e. Video clip online khou tiku kanmei khou Rishikanta rui khuksun kaina banphiu puanna kata swluai mak khang huay kan e tiki chulou makna kapluai kan e. Mi da khou Rishikanta theihmei pumc tei police rui laathauna Churachandpur District Hospital morgue khou laguanglou bam the twna police tuang cham rui tithay kan e. Churachandpur police theilayna Rishikanta ta kanow kai Tuibuang khou rui nimtat kanmei tuang cham tei January tarik 21 zingbangc khwang 10 minute 15 guang kan e. Kumna katang T Najang village khou swluailou bammei cham guang dat kan e twna sa kan e. Police rui suo motu FIR Rishikanta ta kapluaimei lam khou registered swlouna investigation tat kaina kakhuay naimei nunc ta nim khang sw bam the twna sa kan e. Mak kanmeipu tei Kakching Kunau khou rui e, kanow kawmei tang kazanc Ginmithang twna kaw datna bam tuang e. Rishikanta kaimei nunc thu kamei Manipur guang bam e twmei thay patmei theihmei cham chumei tangna rui e twna sa kan e. Rishikanta le kanow tei December tarik 19 kum 2025 nungc tei rui Nepal thangc rui Churachandpur guang bam tuang e. Rishikanta now Chingnu Haokip ta ni Wednesday tingzin khwang 6 zangc khou meic lun thay makmei ganvthumh rui kidnap swmei khou kazauh kan tuang e tiki four wheeler gari khou rui kata thu thui keylou dat kan tuang e twna sa kan e. Rishikanta ta swluai kanmei khou rui Manipur khou latlu hei changc thau datna bam the. Asai Kakching Khunau khou protest tat kaina Indo-Myanmar suknu chang thing kan the. Kumna protest tat kai bammei nunc rui Rishikanta ta zauc nzianlou thay makmei thiak khou swluai tuang de twna pian makmei ndauh kan e. Tamenglong, January tarik 22. Tamenglong town khou mansei azuh rui rigid pavement chang taanc bammei ti hei development gaymei akhat the twna chak bammei lungc khou chang katukmei rui meic guay khang kukmei tiilou bam the. Chang katukmei hei rui bazar khou lungmei nunc khatni tat kalumei kadai swna nchamna nunc khang kungdiakmei tiilou bam the. Mi da khou public guay rui kazi naimei concern authority guay khou chang katukmei lam khou kage naimei taanv sinthaulou khang chamkai nunc khou appeal sw guang bam e. Mi lungc khou rigid pavement hei thaymei nunc rui samei theilayna kasu tei 6 inch puni kumna mi khou hei M40 cement grade hei piu ni nai e. Mi hei MQCD PWD Manipur rui nuhloumei lungc khou piu ni nai e. Kumh mak ge thei chang taanc bammei hei guang tang kung bam nuh e. M40 cement grade hei pumh hamhmei thei kai building kauhmei taanmei nunc rui piu rap rap bammei cement ni thaylou nuh e. Hei Tamenglong tuang rigid pavement chang hei Scheme for Special Assistance to States for Capital Investment bang khou crore 14 tuang project swna taanc bam tuang e. SASCI hei state guay khang interest free loan khou titana economic growth khatni infrastructure development hei nai khang tamhmei swna taanc bammei scheme e. Tamenglong rigid pavement hei special contractor Dilbung Kowar Lamkang rui taanc bam tuang e. Tamenglong, January tarik 22. National Road Safety Month kum 2026 duan swna January tarik 22 nunc ZEO Conference Hall khou Tamenglong District Level Painting Competition, Sadak Suraksha Abhiyan twmei theme khou District Administration Tamenglong, ZEO Tamenglong khatni DTO Tamenglong rui tatkei kan the. Painting competition khou tei Tamenglong headquarters khou rui school nchamna 28 daw guang kazauhlou kan e. Kumna mi khou tei Guangzialiu Pamei Trinity Public School, class 11 rui first position, Luhgayliu T Panmei Christian Grammar School, class 10 rui second khatni Gaitangguamang Kamei Kendriya Vidyalaya rui third position la kan e. Kumna nchamna gaanv chanei ta consolation khang kadahlou kan e. Imphal, January tarik 22. Nzangc khou naimei num mei phuam chanei rui guang nimei India's Republic Day khou 18 hour total shutdown kau kan the. Shutdown ta January tarik 25 khwang 12 khou rui kahawna January tarik 26 khwang 6 nganv tatkei khang tithay kan the. Total shutdown tei nummei phuam charuk rui kariuna kasiamhmei coordination committee kazauh kan e. Kumna Socialist Revolutionary Party Kangleipak rui ni boycott tei swmuai kan tuang e. Mi da khou CorCom rui Indian Republic Day khou meic ganv khatna sini kapangc tat patlou mak khang tithay kan e. Nbuna SOREPA tuang Republic Day celebration boycott tei January tarik 26 nung lauthuan khwang 5 khou rui tingzin khwang 5 nganv tatkei khang tithay kan e. Mi lungc khou shutdown tatkei bammei lungc khou fire station, Water Department, Media Houses, Medical Services ravchap tuang mung kazauhna emergency services guay ta thu thing ni tuang ramh e twna nummei phuam nunc tei rui tithay kan e. Imphal, January tarik 22. Wangkhei khou lungc bammei meicpui pang rui reinforced cement concrete chang khou accident katup mapat bammei ti hei lungh gaymei ndauhna sit-in protest Lampak, Imphal East District khou tatkei kan the. Meicpui nunc theilayna RCC chang taluai mak khou rui accident hei katupna pat bam the kumna mi hei rui guang nimei ganv khou kungmei pat mbu nuhmei tuang naina bam the twna sa kan e. RCC chang khou hei kadai swna kahiang kaneimei gari two wheeler nunc zinghmei ganv khou accident hei pat katup bam the. Kumna tat kalumei nunc khou accident rui kabiu nuhmei azuh naina bam the twna sa kan e. Mi tuang lam khou kazi naimei authorities nunc rui chang hei taluai chuilou khang khatni public safety khang kakhatna chang hei talou pu o twna zaenghuay kan e. Gas cham. Asai January tarik 23 kum 2026 khou tarik 1 khou rui tarik 5 December kum 2025 khou gas booking swloumei serial number 12,589 khou rui serial number 12,900 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnei luan. Chagabu tarik 23 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Chagabu tarik 24 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.